Nekkini isem-iw Ǧazayri Ḥmed, d afellaḥ, xeddmeɣ l'apiculture di Naṣiriya, Bumerdas. Xeddmeɣ tizizwa, xeddmeɣ tamemt, je suis un apiculteur, mačči un apiculteur professionnel, parce qu'on peut pas devenir professionnel di tmurt-agi, parce que bac ad devenir, bac ad tuɣal professionnel, ilaq lwasail de devenir, pour devenir, ilaq les moyens de devenir professionnel. D acu-ten? Ilaq d'abord تكوين علمي. تكوين علمي. وتكوين مهني. تكوين علمي ومهني sur le terrain. وثانيت ilaq les moyens. Les moyens nekkni anda nebda i mazal-aɣ, argaz lɛali. Wallah, d acu i d lmeɛna, d acu les moyens? Les moyens, ilaq ddeɛm. Ddeɛm matériel nécessaire pour la production de miel. Oui. Le matériel nécessaire pour la production de miel. Ilaq le matériel, les moyens nécessaires, les techniques nécessaires. Xuṣṣen, ulac, ur ken-id-ttɛawanen ara. Ulac, ulac. Ɛawen, c'est insuffisant. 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 D acu i ilaqen? U tani ṭṭabiɛa-nneɣ txuṣṣ yiwet n lḥaǧa, tura k-tt-id-iniɣ, parce que c'est très important. Nekkini themmi aṭas. Idurar-agi-nneɣ iḥerqen akka, ula d azemmur yeḥreq, nekkini ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, ilaq ad ttuɛewḍen s الأشجار المثمرة. الأشجار المثمرة, llant الأشجار i yeḥwaǧen ara aman, ad tɛac i yiman-is deg ṭṭabiɛa. D acu-tt? Ɣur-neɣ lǧuz, lluz, isem-is amek qqaren, lberquq, lḥebb lemluk, imura, idurar n Daxla Lbluda, lḥebb lemluk, wigad-agi, lfirs, buɛwida, wigad-agi akk ttɛacen weḥd-sen, ad ɛacen bla lḥayawan ad iɛac, isem-is, amdan ad yečč, win yesɛin ara aḥad ad yekkes ad yečč baṭel, bla ma yuɣal, u tani tizizwit teḥwaǧ annect-a, parce que ayɣer? Lberquq, lmecmac, amek i s-qqaren, lǧuz, lluz. Ttaken-d akk ajeǧǧig. Wigad ttaken-d akk ajeǧǧig, ajeǧǧig. Tizizwit teḥwaǧ. Teḥwaǧ ma teffeɣ ad tawi ajeǧǧig. Mada biha, ad tt-id-tawi yeqreb xir ma truḥ 3 kilomètres. Annect-a nekkni, annect-a iɣab di tmurt-nneɣ, acuɣer? Ur ẓriɣ ara acuɣer. Ini-yi-d kan tura. Anɛam. Lḥala n twennaḍt neɣ l'environnement, twalaḍ tefsed aṭas. Aṭas, aṭas, aṭas. Ini-yi kan, ma yella, imi tefsed akkagi, tettḍurru tizizwit neɣ xaṭi? Tezmer, ayen iḍurren ṭṭabiɛa yezmer ad iḍur tizizwit, ula d tizizwit tezmer ad tḍur, parce que ṭṭabiɛa, tizizwit tettɛac deg ṭṭabiɛa. Walakin annect-a, c'est un problème collectif. Waki, c'est un problème collectif. La société d l'État. Ur yezmir ara yiwen ad yexdem lḥaǧa weḥd-s. Ni l'État ad texdem lḥaǧa weḥd-s, ni la société ad texdem lḥaǧa weḥd-s. Annect-a ilaq ad yili, akken qqaren akka, tensiq. Tensiq gar lḥukuma akked lmujtamaɛ, ad msefhamen, ad lḥun deg yiwen le sens. Ad dduklen. Ad dduklen deg yiwen le sens, bac akken ikati ad uɣalen d lqewwa, ad tɣelben ɣef kull lmacakil, imma wigad yettucin ṭṭabiɛa, imma wigad yettucin la société. Ini-yi kan tura, kečč tettekkiḍ-d akka i temliliyin, am temlilit-akini i txedmem ass-akini deg uxxam, oui, ttemliliɣ aṭas, aṭas. D acu i k-id-tettawi keččini? D acu i d-tettawi? Tettawi-d lfayda d tameqqrant i nekkini wala i lmujtamaɛ, axaṭer nekkni ur nesɛi ara ttaqafa. La culture de miel, la culture de, amek s-qqaren, la consommation de miel. Ur nesɛi ara ttaqafa n wakka. Nesɛa ara ttaqafa n la consommation de miel parce que ur s-nefki ara ahemmiya. Tɛelmeḍ belli deg teɣrast, taɣrast c'est une pharmacie. D acu n ddwa akk i yellan deg-s? Llan sebɛa lmawad i yellan di teɣrast. Nekkni lmujtamaɛ-nneɣ tamemt weḥd-s, llan i tt-yessinen ara d acu-tt. D acu-ten? Yella le pollen, le miel, le pollen, la propolis, la gelée royale. Miel, pollen, propolis, gelée royale, le venin d'abeille, le pain d'abeille et la cire d'abeille. Wigad-agi akk c'est des produits qui sont les composants idéal i lbacer. D acu yettdawi s waṭas tamemt akkagi? Tamemt, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, yiwen n wawal, ɛibara qaṣira. Wigad yettkunsumin tamemt, le miel est guérison de toute maladie. Le miel est guérison de toute maladie. Yettdawi-tent akk. Yakk, wigad i yesɛan lǧism-nsen mselleḥ b les composants de miel, من المستحيل les cellules cancéreuses ad ɛacent deg-s. Donc ilaq ad من المستحيل, parce que ad k-d-nefk yiwet n lḥaǧa. Le miel, ur ttɛacent ara deg-s les bactéries. Le miel, ur ttɛacent ara les bactéries anda yella le miel. Daɣen akk, bac akken ikati ma yella yeffeɣ-d lmisaj akken i lmujtamaɛ ad slen, ad sfehmen, ad walin belli c'est vrai acu d-qqareɣ. Wali tura amek qqaren, les pharaons, les cadavres تاع les pharaons. Anika mazal-ten ar ass-agi, wacu i s-xedmen? Xedmen-asen la momification s la propolis, un produit de la ruche. Ccmeɛ. Xaṭi, la propolis. La propolis, c'est un antibiotique naturel. Wagi tettawi-t-id tzizwit, tettprotéji yis la population-ines, arraw-is. La science découvre-d belli la propolis-agi, c'est un aliment, c'est un antibiotique naturel qui est indiqué dans toutes les infections internes, externes dans le corps humain. Keččini, aṭas i d-terriḍ akka tamment, lǧiha-yagi-nwen, Nnaṣiriya? Nekkni ad d-qqareɣ, anda nebda i mazal-aɣ. U ilaq un changement radical. Deg lmecruɛ-agi, deg le projet-agi n tamment, deg le projet-agi n tamment ilaq إعادة النظر. Ad ɛiwden tamuɣli. Ilaq ad ɛiwden tamuɣli i ṭṭabiɛa, i wakken ad tekcer, ad tɛum. Di l'Europe ttawin-d 50 kilos, 60 kilos di la ruche. Nekkni dagi nettawi-d 2 kilos. Qu'est-ce que ça veut dire ? Ça veut dire, ni nekkni ni ṭṭabiɛa-nneɣ. Ni nekkni, on est capable de produire, on a les moyens de produire, ni ṭṭabiɛa-nneɣ tezmer ad ɣ-d-tmudd. Ilaq ad s-nɛawed tamuɣli. Parce que ayɣer idurar-agi yettruḥun akka baṭel, ḥerraqen kul aseggas? Yuḥad Rebbi, d lpitrul i yellan deg-sen. Lpitrul فوق الأرض. Ilaq ad xedmen أشجار مثمرة, am lluz, am lǧuz. Ayɣer ad nettimporti si lxarǧ? Wid-agi yettimporti akka si lxarǧ, sɛan tlata lfawaid. Lfayda tamezwarut, lmujtamaɛ-nsen ixeddem. Lfayda tis snat, yettkunsumi ur ttaɣen ara. Lfayda tis tlata, ṭṭabiɛa-nsen terbeḥ. Ṭṭabiɛa-nsen propre. Ṭṭabiɛa-nsen tesɛa, tettmudd-d nnfeɛ. Xuya, tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa.